Bismillahirrahmanirrahim. Sadaqu ma'ahadu. Hadithu Musa. Kafaru bi ayatina. Kana iqabi bima khalaqa wa la'ala. Qala la takhafa. Fama yakunu laka mata'ina fa'akalahu wa huwa ya'izuhu wa hamana wa qaruna fiha fawakihu Haruna wa Musa laha malikuna wa lu'inu bima qalu fi suhufi Musa. Qala la ghaliba hahuna qa'iduna fasalakahu ya nabi'a wa kafa bina hasibina waliya fiha ma'aribu kafaru sabaqu yuridu khiyanataka sadaqu ma'ahadu wa kanu lana khashi'ina jahadu wa sabaru ahadana makanahu wa na'a bijanibihi kanu yusari'una makada yazighu wa makanu sabiqina. Yatalawamuna ghafiluna ragibuna hafizina khashi'ina khati'ina fi butunihi bi'ibadihi qala li abihi maqalidu
wasanazidu la ya'uduhu sayusibu huwa ya'izuhu fatuhajiru ya majidu ya ba'isu ya ra'ufu wa kadzalika bi'asaka ma mana'aka wa ja'alani syi'atihi ya muta'ali turawidu fataha kanu fiha fakihina wa hina tad'una wa yaquluna mata hadana subulana taba wa amana wa amila fiha ma'ayisha bi ayatina yuqinuna sabiru wa rabitu wajahidu fi sabilihi faqa'u lahu sajidina wa turi sinina udzu fi sabili wa kutubihi wa rusulihi la sahirani yuridani wa kharaqu lahu banina